Ban sembra awe pa kosechá mañan. Futuro di nos ekonomia ta pa nos bienestar. Komo ku maneho ekonómiko i maneho sosial ta dos banda di medaya i bo no por lòs nan for di otro mester yega na un vishon komun. Pa prepará i ehekutá akshonnan dirigí pa pone ekonomia krese atrobe di forma rápido i duradero mester krea oportunidatnan nobo pa alsa bienestar di e pueblo. Trabou ta un vehíkulo importante den esei. E énfasis ta bin riba enseñansa, merkado laboral i imigrashon pa desaroyo di e poblashon i kita opstákulonan di kresementu ekonómiko. Pa via di e ruta aki generá e medionan nesesario pa un nivel mas haltu di bienestar di e poblashon. Kier men ta kuminsá ku invershonnan di hende i ta usa insentivo di produktividat i ekonomia komo instrumentonan pa mehorá bienestar di hende. Den e strategia nobo di Kòrsou e hende ta para sentral. Kòrsou su ekonomia mester di nos tur pa logra un transformashon moderno. Konfiansa den nos futuro ta e yabi pa atendé ku e desafio.